2020 ел Бөтә дөнья башкортлары корылтайы башлангысы менән башкорт теле елы итеп игълан ителде. Туган телебезнең үсешенә ул нинди йогынты яһай? Һуңгы елларда телебез нинди үзгәрештәр кисерә? Ошо хакта һөйләшәбез бүген. Һаумыгыз, эфирда интервью тапшыруы студияла Гөлсимә Иштанова. Программабызның кунагы филология фәннәре докторы, профессор һәм педагог-методист Миңһылыу Усманова. Миңһылыу Гобәйтовна, һаумыгыз. Һаумыгыз. Шулай итеп, ел башкорт теле елы итеп игълан ителде. Ул телебезне хаклау һәм үстерүгә нинди өлеш индерә, һезнең фикерегез нисек? Әлбәттә, һәр елның үзенең исеме бар. Менә быел башкорт теле елы булу, әлбәттә, ул бик нык һәйбәт күренешләрнең бере. Ул теге яки был исем астында торган елларның теге куйган эшләрен эшләй торган оешмаларга гына кагылалар ул. Бар шундай урындар, шундай оешмалар һәм шундай кешеләр, улар гомер буе телдең хагында, илдең хагында торалар. Менә улар өчен, шул аталган өчен генә эшләргә дигәнде аңлатмайдыр дип уйлыйм. Һәм һеҙҙе без тап шулай итеп беләбеҙ, телебеҙҙең, телнәр таҙалығыбыҙҙың хағында торған ғалимәте беләбеҙ, сөнки һеҙҙең ваҡытлы матбуғатта ла ошо йәһәттән йыш ҡына сығыштарығыҙ булып тора. Бөгөн беҙ телмәребеҙҙә нинди хаталар яһайбыҙ? Менә был хата дигәндән, уның тамыры, нигеҙе әллә ҡайҙарға китә. Сөнки Дмитриевтың грамматикаһынамы? Дмитрий, юҡ, 90 йыл буйынса уға тиклем дә төрки латин грамматикаһы булған икән, 1612 йылда сыҡҡан икән ул. Менә унда, мәҫәлән, бер генә форманы, киләсәк заманды әлеге һымаҡ ике төрлө формала ғына бирәләр. Ыр һәм асаҡ формаһын ғына. Менә шул нигеҙ итеп алынып киткән бөтөн төрки телдәренә. 1612 йылдан алып, төрки латин грамматикаһынан алынып киткән. Ул күп кенә төрки халыҡтарҙың теленең үҙенсәлеген сағылдырмай. Бигерәк тә башҡорт теленең. Был турала Николай Константинович Дмитриев яҙа, особенно в башкирском языке аффикс «а» выражает непременно будущее время ответа. Мәҫәлән, иртәгә ҡунаҡҡа барам, нимәлер эшләйем, нимәлер шылтыратам, яки менә хәҙер шылтыратам дигән ваҡытта, хәҙер дигән ваҡытта ла ул киләсәктә, менә ошонан һуң киләсәктә бит инде, хәҙер шылтыратам дигәндә киләсәкте күрһәтә ул. Йыш ҡына ишетәбеҙ, шылтыратасаҡмын, барасаҡмын, киләсәкмен. Ана шул форма 1612 йылдан бирле килә икән ул. Ул булған уртаҡ тел, төрки телдәрен ислам диненә өйрәтер өсөн яҙылған грамматика китап булған. Менә тарих тел әҙәбиәт институтында эшләгән ваҡытта ла бер нисә тапҡыр ғалимдар килеп йөрөнө Урта Азиянан. Әйҙәгеҙ уртаҡ тел булдырайыҡ тип инде. Төрки халыҡтары өсөн уртаҡ тел булдырайыҡ тип. Әлбиттә, уның баяғы А формаһы барам, әйтәм, киләм, саҡырам, бешерәм тигән формаһы киләсәктәге саҡырасаҡмын, барасаҡмын тип тигән форма урынына ул әлбиттә инмәй ине ул анда. Бына башҡа төрки телдәрҙә был форма асаҡ, әсәк формаһы ул ҡулланыламы? Мәҫәлән, һеҙ ҡаҙаҡ филологтар менән бер рәттән шундай ҡыҙыҡлы ғына китап, сағыштырмаса грамматика төҙөгәнһегеҙ. Был китап ни хаҡта, бына ошо хаталар унда сағылыш тапҡанмы? Бына әле генә әйттем мин, төрки телдәренә ингән тип ул. Ул ҡайһы бер төрки телдәрендә лә менә шул форма телдәрендә булмаған хәлдә лә ул инеп киткән. Дмитриев әйтмешләй, ул бигерәк тә беҙҙең башҡорт телендә. Башҡаларҙа ул шулай асаҡ булыуы бар. Татар телендә улар әйтәләр алар. Улар да менә һөйләшкәндә әйтәләр, беҙҙең телдә лә, халыҡ телендә ул А форма менән һөйләшәбеҙ тиҙәр. Нисектер әҙәби тел һымаҡ иттереп алғандар. Беҙҙең халыҡ диалектка бүлмәгән ваҡытта ла, 3 диалектка бүлмәгән хәлдә лә, бөтөн диалектта ла А менән киләсәк заманды белдерәләр. Йәнле һөйләш телмәрендә, димәк, А формаһы менән. Бөтөн кеше шулай һөйләшә. Беҙ өйрәтәбеҙ балаларҙы, дөрөҫ өйрәтмәйбеҙ. Хата менән өйрәтәбеҙ. Һәм менә мин әлеге һуңғы йылдарҙа тикшереп ултырҙым. Ошо ҡайһы бер ҡылым формалары бар. Ғалимдар балаларҙы уҡытырға өйрәткән ваҡытта шундай форманы ҡуялар, үҙҙәренең телдәрендә, яҙмаларында ла ул форма юҡ, улар икенсе төрлө яҙалар. Ғөмүмән, уҡытыу, башҡорт телен уҡытыу, ул методикаһы айырыуса күп бәхәстәр тыуҙырған өлкә, шулай бит. Уҡытыусылар бер төрлө, методик китаптарҙа икенсе төрлө, унан һуң тағы ла яңы тәҡдимдәр сыға. Бына был йәһәттән һеҙҙең фекерегеҙ нисек? Ошо йәһәттән телде бер генә йүнәлешкә ебәреп,
хаталанмай гына, дөрес кенә халык теленең матурлыгын, байлыгын, теленең үзенчәлеген сагалдырган бер форманы булдырырга кирәк ине ул. Ул шул кирәк. Чөнки менә тагын да бер форма бар. RR дигән р формаһы тибезендә без. Ул киләр теге әйтер дигән форма алынган баягы киләсәк замандан р формаһын теге билдәһез дип алганнар. Асак формаһын имес Гөлсемә бүген килер булһа билдәһез була инде. Мин аны киләме юкмы дип аптырап утырырга тиеш булам инде. Гөлсемә бүген киләсәк булһа, о Гөлсемә киләсәк дип мин билдәле форма. Билдәле форма дип утырабыз инде. Халык телендә ул р форманың шул тиклем мәгънәләре күп, ул өметте бирә, ул вәгъдәне аңлата. Шуны белдергән вакытта, мәсәлән, килермен дип әйтһәң, ул бит инде һин вәгъдә бирәһең миңа. Мин өметләнеп көтеп утырам, килә икән дип бит инде. Килермен дип. Ул форма билдәһез дип алынган. Шуның өчен дә был бердән булһа, икенченнән менә шул р формаһын бездә р формаһында гына алынган. Башка телләрдән, төрки телләребезнең, безнең кардәш телләребезнең бөтәһендә тиярлек, ул шулардан башка RR формаһы менән, күбрәк RR менән телләр. Бердә килер заман тидер, димәйдер, киләр заман тидер, туар бала тидер. Менә шундый инде. Бездә хатта киләсәк заман дип тә билгеләнә. Киләсәк заман дип киләһе көн дип әйтергә кирәк була менә. Киләсәк көн түгел, киләһе көн. Телчеләр бу тәкъдимнәрне рәсмиләштерү, кабул итү буенча ниндидер адымдар эшләйме? Әлегә ул адым эшләнмәй, эшләндергә тора дип уйлыйм. Мен мәкаләләр язып сыктым. Бик нык хуплап, кыланып кабул иткәннәр бар. Ысынлап та бу безнең телдең теге бар бит инде безнең шуга аваздаш булган, RR-гә булган аваздаш булган ялгаударыбыз бар. Мәсәлән, күплек ялгаудары. Ул бит ларлар, мәсәлән, теге RR-ды куйдыны шигырьләрдә, йырдарда ул шул тиклем аваздаш булып яңгырай. Мәсәлән, бердән үҙәгемдә өҙөр инде әйткән һүҙҙәремән тимәйҙәр бит. Үҙәгемдә өҙәр инде ти. Дилмөхәмәтов та йырлай. Канаттарым булһа осар инем, талгын елпеп тыуған яҡтарға тип йырлай. Ундай йырҙар шул тиклем күп. Егеттәр бер нәмәһенә ҡарамайынса, халҡыбыҙҙың теленең матурлығын һаҡлап, киң иттереп, иркен иттереп, беҙҙең тыуған яҡтың үҙенсәлеген сағылдырған һымаҡ инде, тауҙарҙан тороп, яңғыратҡан һымаҡ иттереп, RR менән йырлайҙар. Менә шулары миңә бик ныҡ оҡшай инде. Демәк, һеҙ уҡытыусыларға ла йәнле һөйләшкә нығыраҡ иғтибар итергә кәңәш итәһегеҙ. Ул йәнле һөйләшкә кәңәш итеүҙән түгел, ул был турала Кейекбаев та яҙа, ул телдең үҙенсәлеге. Ул йәнле һөйләү, ул халыҡтың теленең үҙенсәлеге ул. Ул йәнле һөйләү икән, әҙәби тел тип бүлеүгә кәрәкмәй. Хатта менә беҙ булдык Мәскәүҙә, мин һуңғы йылдарҙа конференцияға йөрөй башланым. Шунда бар ғалимдар, менә фамилияны онотоп торам, менә әлеге мәлдә, ул әйтеп тора, әҙәби теге яки был нәмәне әҙәби тел менән сағыштыра башлаһа, бигерәк тә башҡорт теленең буйынса, һеҙ әҙәби тел менән сағыштырмағыҙ, ул бит ҡайһы формалары дөрөҫ бирелмәгән. Һеҙ ул үҙенсәлекте икенсе диалект менән сағыштырығыҙ дип әйтәләр. Бөгөн әйтергә кәрәк, башҡорт теленең диалекттарына иғтибар айырыуса арта. Шулай бит, төньяҡ-көнбайыш диалект буйынса һеҙҙең фекер, сөнки уның буйынса бәхәстәр бик күп. Кемдер уны әҙәби телгә яҡынлаштырырға кәрәк ти, кемдер киреһенсә юҡ ти. Менә бында төньяҡ-көнбайыш буйынса әйтергә кәрәк, уны әҙәби тел иттереп бер нисек тә әйтеп булмай, бер халыҡтың ике әҙәби теле булмай. Берҙән. Икенсенән, бында өйрәнер өсөн, тимәк, улар тырышалар, боронғо үҙҙәренең ырыу телен булдырға тырышалар. Бының өсөн иң беренсе һәр ауылда йөрөп, һәр ауылдың үҙенең һүҙлеген төҙөргә кәрәк. Ҙур эш был, ҡатмарлы эш. Ҙур эш, ҡатмарлы эш түгел, ул һәр кем үҙенең ауылында, мәҫәлән, туғанлыҡ терминдары икән, туған бар шундай, бына мин бындай күрһәтелмәгән китабым бар, лексик-семантик классификация яһалған ул. Унда бар ҡайһы бер төркөм, уларҙы бер нисек тә әҙәби телгә һалып булмай. Мәҫәлән, туғанлык терминдары. Туғанлык терминдарын беҙ әйткәнбеҙ инде, әсәй имештәр әҙәби тип, һәм дә икенсеһе, мәҫәлән, бабайҙы әҙәби тел тип инде. Гәзиттәрҙе беҙ ҡушабыҙ һәм тәҡдим итәбеҙ, һәр регион үҙенең туғанлыҡ терминдарын һәм башҡа һүҙҙәрҙе үҙенсә яҙһын, шул яҡтағыса яҙһын тип. Сөнки мин үҙем Баймаҡ районынан, беҙҙе әйтеп ҡара, мәҫәлән, мине әбей тип әйтеп ҡараһындар әле, мин инәймен. Ул яҡта мин әсәйҙән оло кеше, апай, ҡатын-ҡыҙ, ул була инәй була. Әбей ул
урамда китеп барган, мөсһөд, эшкинмәгән дигән һәмәгәрәк инде ул бөтенләй билдәһез ул ана бер әби китеп бара диләр. Киресенчә кайһакталар ул әби бик ихтирамлы. Бик ихтирамлы һүҙәйе. Шуның өсөн кияүгә сыҡһа яки өйләнһәм инде ул шул яҡтың терминын мотлаҡ рәүештә оятҡа ҡалмаҫ өсөн өйрәнергә кәрәк. Һәм мин студенттарыма гел әйтә инем, һеҙ зинһар балаларығыҙҙы, һуңынан ейәндәрегеҙҙе үҙегеҙҙең тыуған яҡҡа ҡайтарып тороғоҙ. Һеҙ олоғас, улар бер ниндәй ҡыйын булмайынса, күңелдәренә ауыр алмайынса, һеҙҙе машиналарына ултырып ҡайтарырҙар, алып ҡайтырҙар. Һәм ундағы һеҙҙең йәштәге оло кешеләрҙе бер дә ул әллә ҡалай итеп күрмәҫ, телен ситһенеп нитмәҫ, тыңламаҫ, яҡын күрер. Милли мөхиттә тәрбиәләнә улар. Был йәһәттән бына тап ата-әсәләргә һеҙҙең кәңәштәрҙе ишеткә килә, сөнки күп осраҡта бөгөн туған телде өйрәтеүҙе һәм өйрәнеүҙе бары тик уҡытыусылар иңенә һалалар. Кәңәштәрегеҙ һеҙҙең. Был кәңәштәр менән әлеге баяғы әйтеп тороуым, ошоның дауамы була инде ул. Димәк, бәләкәйҙән алып ата-әсәнең ул бурысы телгә өйрәтеү. Бар бит инде туған телен, мәҡәл бар, туған телен ҡәҙерләгән халыҡ ҡәҙерле булыр тиҙәр. Мына туған телен ҡәҙерләһә, әгәр ҙә ул теге яки мына осрашҡан ваҡытта икенсе төрки халҡы менән осрашҡан ваҡытта, һөйләшкән ваҡытта, әгәр ҙә ул башҡорт булып башҡортса белмәһә, ул баланы ғәйепләмәй ул кеше. Ул ата-әсәһен ғәйепләй. Ата-әсәһенең аңы зәғиф һымаҡ күренә уға. Ата-әсәһе шундай мөмкинлек булып та, үҙе белеп тә, үҙенең халҡының шундай халҡы булыуын белеп тә, шундай бүләк яһамаған балаһына тип әйтә ул. Димәк, аҡыллы зәғиф аҡыллы кеше тип аңлай. Ата-әсә ғәйепле була бында. Бала түгел. Әңгәмәгеҙ өсөн ҙур рәхмәт һеҙгә. Хөрмәтле тамашасылар, башҡорт теленең хикмәттәре тураһында ғалимә, филология фәндәре докторы, профессор Миңһылыу Усманова менән һөйләштек. Туған телебеҙгә иғтибарлы булайыҡ. Һау булығыҙ.